Arkadaşlar biri bana yardım edebilir mi? Tatlılık krizi geçiriyorum da şu an. Seni ısıra ısıra yerim. Seni ısıra ısıra yerim. Az önce yatıyordum. Delireceğim. Help me. The cat is very... aklıma şey geldi. The cat is very cute. I like the catty. Do you like a catty? Please kill it. Why do you do this? I'm very angry. You are a crazy person. Because it will kill us. But he doesn't seem like a bad guy. Gucci, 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 Gucci. Meow, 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 meow. Çiki. Daha seni yerim. Aşırı tatlısın. Hayvan korktu mu?